magnífica interpretación. ¿Y ahora cómo quiere que me comporte? ¿Pongo cara de miedo? ¿O esta cara enfadada? ¿O prefiere que sonría y sea más divertida? ¿O tal vez prefiere que ponga cara de intriga y misterio? Sanem, me encantaría ver tus expresiones, pero como puedes ver, estoy conduciendo. Necesito ver el camino. Claro, disculpe, sigue el camino, pero aún así, dígame qué cara pongo para que pueda ir practicando. No quiero nada en especial. Solo sé tú misma, con eso me basta.